L'Okomori est un sanctuaire aux extrémités de la terre, où se dresse l'arbre du monde, qui constitue un axe permettant de passer d'un monde à l'autre, et qui est emprunté par les dieux. Son sommet est dans les cieux, et ses racines dans les enfers. L'Okomori est mentionné dans ce sens au début de certaines formules magiques et prières populaires. Un poème de A.S. Pushkin, L'Okomori, pays magique. Vois ce que tu peux faire avec ce texte. Près de l'Okomori, il y a un chêne. Et sur ce chêne, une chaîne d'or. Et jour et nuit, un chat savant chasse autour de cette chaîne sa queue. S'il va à droite, une mélodie suivra. Et à gauche, un conte sera raconté. Il y a des merveilles là, où le lessière, une sirène est perchée sur les branches, là, près des sentiers non découverts. Il y a des traces de créatures encore inconnues, on y trouve une cabane sur pattes de poulet. Elle n'a ni fenêtre ni porte. Ses bois et ses vallées sont pleins de visions. À l'aube, les vagues reviendront vicieuses pour inonder le rivage sablonneux et vide, et 30 chevaliers de la plus haute vigueur surgiront des vagues avec rigueur. Leur oncle Triton est là, c'est sûr. Là, Corolliévich, en passant, renverse le vieux roi oppressif. Là, dans les nuages devant le peuple, au-dessus des forêts et des mers, le sorcier traîne le bogatyr, et dans une tour habite une princesse. Son loup de confiance gère ses affaires, et le mortier de Baba Yaga est là. Il erre de son propre chef, je le jure, au-dessus de son or. Le tsar caché se lamente. Là est l'âme de la Russie. Là est l'odeur de la Russie. Alors là, je m'assierai, boire tout leur hydromel. Près de la mer, j'ai vu le chêne fabuleux. En dessous était assis le chat savant. Il m'a raconté des histoires de ceci et de cela, une que j'aimerais me rappeler. Tu touches à l'un des passages les plus célèbres de Alexandre Pouchkine. Je te propose une réécriture poétique enrichie, fidèle à l'esprit original, mais plus fluide en français moderne, avec une ambiance encore plus immersive, comme une prolongation de ton illustration. L'Okomori, le seuil des monts, près de l'Okomori s'élève un chêne ancien. Ses racines plongent dans l'ombre, sa cime touche les cieux lointains. À son tronc s'enroule une chaîne d'or, luisant comme un secret entre deux mondes encore. Jour et nuit, sans repos ni détour, un chat savant y trace son parcours. Vers la droite, il chante et l'air devient mélodie. Vers la gauche, il compte et naît la magie là-bas. Les merveilles respirent dans l'air, le lait rôde entre les clairières. Et sur les branches silencieuses et fières, une rousse alca suspend son mystère. Sur des sentiers que nul n'a foulés, s'impriment les traces d'être oublié. Une cabane étrange dressée sur des pattes, sans porte ni fenêtre, attendant la nuit écarlate. Celle de Baba Yaga, gardienne des frontières. Les bois et vallées frémissent de vision, et l'aube elle-même tremble d'illusion. Les axes soudain grondent et se dressent, et du sel écume en jaillit la hardiesse. 30 chevaliers surgissent de la mer, guidés par un Triton sévère. Un prince renverse un roi tyrannique, un sorcier emporte un héros mythique. Au-dessus des forêts, des vents et des mers, là où le réel devient légendaire. Dans une tour, une princesse attend, et son loup fidèle veille en silence constant. Le mortier vole, nul ne le guide, car Baba Yaga rôde dans le vide. Et là, sur son or pâle et glacé, caché, immortel, pleure son éternité. Là, c'est la vessie, son âme et son souffle, son parfum ancien que le vent étouffe. Alors je m'assieds au bord des rivages, je bois l'hydromel des anciens sages. Et sous le chêne, dans l'ombre et la lumière, le chat savant me parle de
que je n'oublie pas.